Deputada Maria Angelina Sarmento hateten, funu iha Médiu Oriente bele afeta ba ekonomia Timor-Leste. Relasiona ho funu iha Médiu Oriente entre Estadus Unidus da Amérika hamutuk ho Israel kontra Iraun, ne'ebé sai preokupasaun mundiál, inklui Timor-Leste, tanba sei afeta ba ekonomia mundiál. Deputada Maria Angelina Sarmento husi bankada PLP hatete, funu iha Médiu Oriente ne'e sei fó impaktu mós ba ekonomia Timor-Leste, tanba nasaun ida-idak buka medida hodi garante seguransa alimentár ba nia populasaun sira. I aat liután ita la iha autosufisiénsia. Tanba ba ita-boot sira-nia kestaun ida kona-ba funu hanesan agora daudaun ita enfrenta, nasaun sira iha Médiu Oriente nian enfrenta. Klaru ke ne'e sei fó impaktu ba ita-nia ekonomia. Tanba, kuandu funu akontese hanesan ne'e, nasaun ida-idak sei fokus ba ninia dapur iha nia uma laran. Nia sei la interese nia viziñu nia dapur. Viziñu nia dapur ai-han atu iha ka la iha ka. Nia tenke garante uluk nia populasaun ne'e labele hamlaha. Entaun, fó sira ka, hare ka, be batar ka, ou hahán konsumível sira hanesan mina, masin-midar, ne'ebé durante ne'e sira esporta ba nasaun sira viziñu sira, sira para halo esportasaun. Ita mós sei labele sosa sira-nia foos husi rai-liur. Agora, kuandu tama ona iha situasaun sira hanesan ne'e, ita-nia produtu lokál la prontu atu responde autosufisiénsia iha rai-laran, nesesidade iha rai-laran. Entaun, klaru ke sei iha impaktu ba ita. Deputada ne'e mós subliña katak produtu lokál iha Timor-Leste seidauk prontu atu responde autosufisiénsia, ho nune'e governu tenke esforsu buka estratéjia hodi suporta produsaun rai-laran, nune'e bele responde ba interese doméstika. Ita nunka hanoin katak ita-nia nasaun ida-ne'e ho rekursu uitoan ne'ebé mak ita iha, iha fundu petrolíferu ne'e, ita tuir loos tenke reinveste iha setór produtivu. Atu nune'e tinan 10 ita-nia osan iha fundu petrolíferu ne'e hotu ona karik, ita tuur hakmatek ita-nia reseitas doméstikas iha aumentu, ita-nia produtu ba autosufisiénsia mós responde ba interese doméstika nian, no ita mós bele hasees an husi rai-kuak fiskál ne'ebé ita sei enfrenta iha tinan 10 mai. Antes ne'e, liuhusi komunikadu imprensa, Prezidente Repúblika José Ramos Horta propoin ba Estadus Unidus da Amérika, Israel no Iraun atu avansa ba diálogu, tanba diálogu mak nu'udar solusaun atu hakotu funu, tanba vítima ba funu ne'e maioria povu sivíl. Ekipa kobertura, GMN.